Lah usai kaji jo baringin, giliran Ki Ambang Tomparenai, dangalah pulo paparannyo. Tasabuik tantang Ki Ambang, itu samalang-malang untuang. Iduiknyo manyisiah-nyisiah, kok tagak manapi-napi, ka tangah takuik dek galombang, ka darek manantang mati. Lai baurek indak cukam, tajuntai kapalang turun. Walau tumbuahnyo di ateh aia, tapi tarandam-randam tak basah, tarapuang-rapuang tak anyuik. Biduak lalu awak basibak, dek angin badai batundo, kok kunun riak maampekkan. Ki Ambang, simbol manusia rapuah. Lamah darah bamental loyo, gamang tak punyo jati diri, kian sayuik kamari senjang. Sadangkan iduik angko persaingan, persaingan, medan ganas musuah sabalik. Mairik parang jo barani, tapek bak pantun-pantun urang, putuih taraju alang-alang, cabiak karateh tantang bingkai, iduik nan usah mangapalang, tak kayo barani pakai. Ragu-ragu dalam basikap, bimbang maambiak kaputusan, alamat karam di tapi, lah kalah sabalun parang. Urang panggamang mati jatuah, urang pandingin mati anyuik, takuik jo bayang-bayang surang. Dek sabab karano itu nak, yakin-yakin jo pandirian, taguah-taguah jo tampek tagak. Jan bak payuang tagajai pasak, cuayam dianjak malam. Sasiyuik angin mandatang, salayang rinai manimpo, awak lah kucuik mati aka. Naiakkan panji-panji ang yuang, bangkikkan Nur Muhammad, kipehlah baro tungku batin. Sakali kinantan ka galanggang, kalah jo manang lah diadang, patah sayok batungkek paruah, pantangkan baliak ka kandang. Jikok sapancuang tak mamutuih, kalau salangkah alun sampai, kini gagal bisuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, rato masaknyo lua dalam. Diulang-ulang bak manyapuah, sinan ka nampak kumileknyo. Sabab kato urang bijak, kegagalan adalah sukses yang tertunda. Camkan itu nak.